Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho Federasaun Indústria no Komérsiu Xina, Kámara Komérsiu Xina ba Petróleu, hodi ko'alia kona-ba asuntu mina no gás. Enkontru ne'e rasik realiza iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, sesta-feira, loron 29, fulan Setembru, tinan 2023. President of Sichuan Zuneng Gas, Zheng Nguyong, hatete iha enkontru ho xefe Estadu ne'e, ko'alia kona-ba mina no gás, rekursu naturais ba futuru, kooperasaun entre parte rua ne'e. No ba oin sei iha tan enkontru ho parte relevante sira ne'ebé mak responsabilidade ba asuntu mina no gás nian, hodi diskute kle'an liután. Tanba Xina hakarak hetan resposta ne'ebé di'ak husi parte governu Timor-Leste no Prezidente Repúblika, suporta ho sira-nia servisu iha Timor-Leste. 总统先生邀请，我们代表了全国工商联实业商会来贵国进行访问，同时呢，探讨在石油、天然气以及新能源领域的一些投资和合作的机会。我们接下来呢，还会和一些专业的部门做深入的交流和沟通，然后在这个基础上，我们才会可能选择一些具体的一些项目。 OK。 对，我们还会对相关的项目做具体的交流和沟通，同时还要满足东帝汶政府的相关的规划。他们很支持我们在这里做这方面的产业投资。 Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.